Mamma, un luogo di Pasqua quando me lo dai? Ma amore della mamma, com'è l'uovo? Sei bello grande vuoi ancora l'uovo? Ma io voglio quello con la sorpresa Ti ho detto che sei grande, basta sorprese e basta uovo Un uovo, eh? Che ti costava prendermi l'uovo? Vabbè, me lo vado a prendere, non piangere, me lo vado a prendere Mi fai schifo, mi fai solo perché sono grande E mi raccomando la sorpresa Ma non avevi detto che eravamo grandi per l'uovo? Tu fatti il cazzo tua Ecco l'uovo per la mamma Dove sta? Dove sta? E che me ne devo fare di questo? E questo sta? Mi fai schifo Vabbè, zitto, te lo sto andando a prendere l'alto, ferma E mi raccomando la sorpresa Dove sta? Dove sta? Questa è quella sorpresa, eh? No, ma annagliere i muerti lo cristiano Che c'è? Quello grande, quello di Pasqua Con la sorpresa, che devo fare in quale collezione dei Pokémon? Annagliere i muerti Vabbè, sto andando a vedere se c'è la quella sotto casa Non lo posso prendere io? Noni, tu sei grande per l'uovo Speriamo se questo va bene, ma annagliere i muerti la cristiana Preso? Questo è grande e con la sorpresa, eh? No, lo osauro E che c'ho sei anni? A me piacciono i dinosauri E se ti piacciono stasera te le cucino, muerto? E che c'è qua dentro? Il cucciolo di tirannosauro Che ci deve essere dentro? Le soldi buttate? Ma mi fai schifo, mi fai veramente schifo Questo va bene? 25 kg, per me, vieni Oh, finalmente Ma un po' ce l'ho, eh Ma dove è grande quanto a me? Che meraviglia, che c'è? Ah, prima Buongiorno, principessa Ma dai, cari muerti il tuo bagnole Ma va bene? Mamma mia, che uovo di merda Beh, signora Maria, senza offesa Vaffanculo a te la sorpresa